arni lo peni ang itu perangke adung panang cho panang ko athe kala pulo nili ning kiduk mate ning ko alam sini cepak lang tu nili pan mundi tu nang chi ne bang amelo nang chi ne bang sigi ong bon ta nili pini aku la media thengnu pen nili rat pan cepat chini tu pipot ma pelote nili kedam tang 21 aning kan pen nili BJP party long si dudu la pen BJP party long ke do pen nili haladak West Karbi Anglong district a president nili man lo minority president nili man lo lanjut ke lang nili CM Sarnangang Honpen agriculture board chairman dan nili man lo lapen nili no anta BJP long si do dun bom lang ning du ka bang lalo government long nili dun kopta kupi posi nili pini press meet mate na tu media ko te phanang cho hang nang kok ma po bang ke nili the thini nang li tong phan pachini lapen Karbiang lo rat pan kapachini ji mate ning du kalang lalu alama bangke foreign alam mate longli phelang alam sini lipini rar phang pachini ji palam sini lila so press meet kya nili ke damtang arni pen joint secretary revenue department of anta nili case pilo la pen CM sarong da nili case pa lelo nili longli foreign along kidundu dak number 53 dak number 13 lapen dak number 143 lapen 9 lan ke nili long le four lane long dun lo bonda ningi duk da bangke edak abangke long lo lapen dak thong abangke nili tangkan on da chilong lela nili joint secretary phanda pubom lo lapen mundol SK domene chingki bom lo alang litum nangke chak thap nangke chak pru piniar ni anda nili chilong ela la pending du ka bangke nili nut non government long dudun bom la so a party long dudun bom la bon ta nili phanan da la an sinanga thokai hai je nili CM phan pudam de ko pe pon ma pudam de bangke nili ke penangana alam ke nili chini mundol SK tum CM amen ke en pen pen an cho panglim du la pen nili long le long mata dak number 53 long abangke ako 53 extra la tum ota bonai si ala dak dhungram kathar la pen turun rong pi la pen hasnu la bang thom si CM amen en pen la tum pota bonai pen la tum ala dak sarikuti made 4 crore atangkalang tum ulai det pen insami rilo lazim lisiam sarafanga chuning ri bangke je lanon ekidinang bong alang di abang putina phanda kerap thek mate rawe rapot nili phanda nang rab nai pusini alang li phan media hoi pen ipil lo lapen hinia bangke yuntula pota kabunai thap kabunai flu labange thom amundol SK to honung ke action and weg nai pusinili hin pen alang to phan jong dam lo lapen lang jo tagali lang nili non ekidinang bong joint secretary mate tenjing rong pipen da chingki bom lo bon tai nili phan phong ni funang deng lo chingwai nang pulo non a phiong funa bang ke nili phanang deng diong non a phia bang ke nai boy det khayang lo la sila sona bang ke chok che CM amen ke en pen la tum ke klem tap ke klem pro bang ke nili ke ning do konde la penon ERO department mate revenue department atau phanili isi kipugang tunga bangke pini 23 lo la 25 angbong amate la ni thom angbong yong sinili phan klar da kalam nang pachi ni blote alang li tung ko PPC cho claim ma ERO office long ko PPC lang tum duplicate ke claim ma hala bangke nili ke la non
alang tum ripai nang pipe pute hal ha ka gos mate hal ha documents tan like ratang nu paklang nang kok po busi la media theng nu pen nili alang tum phan puiglo non nili kelong lege lalo 13 long lelang la pen 143 long lelang la pen dak number 9 long lelang tamane nili phanang plak na paklang hen dah la so hun nili ka chelang dam bang ke la da ka bang ke la tum hadak amuni kalipina tum phan hadak aben ke thap amen ke thap ke la hello rakhi ti mungpi Doctor of Omphut ti mungpi la pen Robinson Kathar son of Rajan Kathar dak number 13 lapen Sonju Rong Pharpi dak number 143 lapen Thong Teron pusila tu handak latu amen ke thap andala sonamuni ke hala dak ke nahorjan area ke ave lapen handak along lia masih ave la sini lia batai lo nili alang tum pha chuningri bonda piniar ni anta nili la sotang ka chilong le lapen nona to warta ka bunai lo nili batai ni ke thom lo nili alang tum phan hala foreign tum company tum phan nili ka stop da bonda turun rong pi lapen la dunam katha to bangke CMEM amen NC kai da hada ke ther ke hap la son padu lasi nili pudai bangke hala da ke CMEM tum ke thanga chini dunde la mundol SK dum chelang si along la son ka bonai thap ka bonai pro bangke CM sar phanda nili chuning ri lo la bangke immediate action enangi pusi nili hin pen chuning ri Dhuniram katha ke SK lo SK boy pita la ke retire tangda ningkan ke thompli lo bonda no anda ada retire jason se lang kamplem bom la pen turun rong pi bangke mundol revenue atwa mundol lo la pen urup hasnu lata SK mundol lo alang ta la ke retire tang lo ningkan thop trok retire lo bonda no anta yar office long si alang da kamplem bom lang lang tum ada ni pensi nagi la bang so nagi long le kidun la compensation ka chelong le pusi la bang thoma joini pensi bang pilo kensing rong pi la hai la bang pli chelang pe da joini si nili la hai atangka maha chilong le lo la pen long le kidun anta nili phanang paklang ai he nili kai batai lo nili application pi la hai long le na paklang thap bon na paklang ai he la selang tung li pu bang ke kai ta CMEM phansi ke koi anta CMEM ke nili ke thegram lo teng de thang ke chok chiave alang tum CMEM amen en pensi la song chopang lim la pen la hai ke claim thau bangke CM sarafa nili batai lo chuning ri non da chuning ri tu pona la tung hoi pen la bangke ritar li vek nahi po bangsi nili ke pudam tung kopi ko son pensi CM amen ke endam la bang so thang nagi le kada je nili methang le chedam ta CM aphan arjulang aku nili munit le toy nili munit to phale toy ta CMEM phanili tu marjulang la pehala pota ka bunayan ta CMEM amen si ana bonta nili inquiry lo la pe nili case ta nili fan case nang papilo hala so case ta nili high lo high court pana case ta nili high lo la si la tu po bangke je court pen ward court case tu ko po nili tum nang pidek thei hala sunang ning je ta do ana court suli bong case suli bong ta dak number 53 bangke nili long iglo hala court suli bom case suli bom ta dak number 53 bangke nili phanang pi iglo hala dak pen ta alang tum CM phan pinangi pos nili long ban ta 2,50,000 nili long na penang thanun lo la sona taxi nili phani ke nang tham hai rong asora phani ko son si mundol SK tum poisa ka thonu ke thanu na hedet po bang si nili lam kar ping tum ko komara bang phusila nagi pang 2,50,000 atangkan kan thanun hala sut ke la turun rong pi la pen joint secretary Tenzing rong pi la tumsi la so poisa nangang thandun CM amen en pen